Rey tap tamei khou aniu ta damcloumeipu Ravguangc ta daina thuanc ku e. Kumna kaneimei khou aniu HRCF tuang members na bammei, Hyderabad kabammei khatni kapaengc kazaeng bammei nunc guay ta ni kumna thuanc riu da re. Aniu tei kamei Sunday nungc ta kumna akhang fasting tuang program nai pi zaeng khou ruina kumna aniu service tuang na mapung phana swlou ngam mak khe. Mi ru khou tei kumna Sunday, Saturday zingbangc tei light khat sw guang mak twna kumna service tei kadaw sa mana magalou kan the. Meic gayna nualou pary tho. Kumna meic gayna khou kumna aniu pulpit ministry ta kumna kuaklou pu o twmei tei kumna reyliangmei khou nangniw guay khou kumna map nai ni pi zaeng nai ni, nai pi tuang the. Asei hei aniu khang nugaymei lu swna Kaiphundai Baptist Church tuang male voice ruina suanchuina swlou kamei Jisu Khrista hei, kamei hei aniu tuang pam gay liangmei e, kamei hei nzangc bak tuang, lily kummei tuang e twmei tuang lu ta suanchuina swlou kan the. Kumna kaniw ru kani Ravguangc rui na suaihiam tiiloumei sw kan ni o. Masei 6th December kumna reyliangmei tuang Sunday, December tuang reyliangmei tuang Sunday the. Kumna kandih babai thangc church baihmei guay ruina sei practice swmei hei first Advent Sunday twna kumna Sunday tuang khou Jisu Khrista guang punimei kumna kata Advent Christmas twna ni kumna kaw ni kahow tau the. Kumna sa gay thana Advent Sunday twna kumna phuaklou twna Jisu Khrista guang pualou punimei tuang lam, Jisu Khrista guang nimei tuang lam tei kumna dinc kasuak lana ra bammei tuang Sunday akhat the. Kumna aniu khou ni mi hei kumna sei hei katinna kumna highlight swlou puni. Kum tang ni thei aniu khou 13 December next Sunday thang kumna this coming Sunday khou hei aniu ni kumna online pre-Christmas hei kumna nai puni. Kumna mi tei kumna aniu pulpit ministry biak nunc ruina kumna aniu ruina kumna arrange swlou puni the. Kumna sei hei reyliangmei tuang December Sunday reyliangmei tuang tingmik khou hei aniu guay tabui tuang lat khou swna ai katiulou khou ta twna kumna Bible tei kathay the. Kummei kan khou sa kummei kumna Advent Sunday, reyliangmei tuang Advent Sunday the. Kumna Jisu Khrista guang punimei tuang lam khou tei kumna dinc kasuakloumei muhzwng nunc guay ruina dinc kasuakloumei tuang lam tei kumna mpeyna church babai nunc ra bam khwan the. Kumna ra bammei tei ni chu the. Hei kumna Christmas lu sw lana Christmas ta riumei swna kumna thuanc riu lana maansei guay neihla bammei tuang bu the. Kumna zaeng aniu ni kabam kabam baina bam khwan sini, kumna ngai lana rey khou kumna ngai taw makna bam khwan sini, aniu guay kumna Christmas tuang spirit tei thu meic gayna khou naina, meic gayna khou chuzaenghmei nai kandiu twmei ta zat thang ruina kumna meic gayna khou appeal sw ni, kumna wish lou nimei tuang the. Advent Christmas twna sa bammei gayna thay de, kumna Advent twna sa bammei hei Latinmei tuang lat khou rui e, kumna coming, guang punimei ta kumna Advent twna kumna kawmei tuang e. Mei Advent twna sa bammei, coming twna sa bammei hei kaluan kathumh Jisu Khrista tuang khou coming tw bammei hei kumna chak lana mi ta Advent Christmas rui man nai e. Number one hei kum da bo kumna sei nunc guay rui naimei Jisu Khrista guang punimei kamei guang pualou nimei ta, guang punimei khang ta, mi khang tei kumna agul lana kumna Jisu Khrista guang punimei ntaw ta niw Christmas, Jisu Khrista guang pualoumei tuang ngai tei hei niw guay kumna agul lana bam the, mi ta khat the. Kaneimei ta ruina coming twna Jisu Khrista nang khou akhou guanglou tha, akhou nang khou guanglou tha. Mi tuang ngai khou hei Jisu Khrista ta invite swmei tuang ngai. Mi tuang Advent Sunday twna sa bammei Jisu Khrista ta invite swloumei tuang Sunday twna kumna maansei nunc guay ruina kumna mi tuang message sw ni ra bam the. First hei Christmas guang punimei khang ta agunmei coming, number one, mi khang ta guang punimei khat the. Kumna ruina Ravguangc Jisu Khrista rui aniu khou guang lungclou punimei khang ta agunmei khat the. Kathumhmei da ruina tabui tuang coming sa tiki second coming, kamei lwmloumei nunc guay, aniu lwmloumei nunc guay ta laa dana guangna nimei ta ningtowmei tuang ngai, mi tuang pary hei kumna ravsw khang the. Three coming nai, the first coming hei Jisu Khrista mi tuang mbaanv guangloumei the, the second coming hei tabui dat bo tw bang khou aniu lungc khou Jisu Khrista guanglou tha. Ma the third coming hei Jisu Khrista guang dat punimei, the second coming ta kumna aniu guay kumna ningtowmei tuang ngai swna kumna ngai the. Kumna na sei hei ai ruina duinamei gayna khou kumna saengriuloumei tuang lasa swna salou nimei khatni mi tuang Advent Sunday tabui punimei khou message mathang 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 swna nangniw YouTube khou puni tabui bi hei puni nking tow gay puni. Kumna meic gayna khou ai mi tuang short sharing swna salou nimei hei tabui cho pw kan khou, Luke chapter 3 tuang verses 4, 5, 6 khou tei ma pa palou ni. Luke chapter 3, verses 4, 5 and 6. Pa palou rei khou ai English Bible rui na pa palou puni. As it is written in the book of the words of Isaiah the prophet, saying, "The voice of one crying in the wilderness, 'Prepare the way of the Lord, make his path straight.' Every valley shall be filled, and every mountain and hill brought low. The crooked places shall be made straight, and the rough ways smooth, and all flesh shall see the salvation of God." Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista guang makmei hu khou John the Baptist twmei pu hei guang rey e. Kamei hei Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista khang suang bu charuk mbaanv tuang zei pum zang pum swna kamei gandai the. Kumna Ravguangc Jisu Khrista guang punimei khang ta kamei rui na chaeng dan thalou tuang e twna sa e. Kamei chaeng dan thalou kamei rui kau patmei hei Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista khou ai chaeng kasiamh guang tuang e. Kumna nzaeng guay tei tan tinglou khang, chaeng kuan kitmei guay tei swn tinglou khang, singbut guay tei nim kailou dat khang ai guang tuang e. Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista khang chaeng swn tinglou bi kan khou kamei rui aniu khou guang lungclou puni, salvation, ringh bam twna sa bammei ta mi kata how puni the twna sa e. Kumna Jisu Khrista guang lungclou nimei hei chaeng swn tingmei khou tina khang de twna sa e. Kumna sei Advent Christmas twna sa bamna John the Baptist twna chaeng dan thalou kummei kumna asei hei Ravguangc tuang latkaeng rui nangniw khou ni chaeng dan thalou ni e. John the Baptist rui na chaeng dan thalou kummei tu tabui tuang cho pw kan khou kamei rui na literally chaeng ta swn ting khang, chaeng ta swn than kamei guang tuang na mak ge. Kummei cho ke kamei rui sa bammei kabah thu aniu lungning ta swn than khang de, repent katuang preaching e the, lunghlaic khou twmei katuang preaching the. Kalam khou ta nang lung khou ta nthan dat mak ni the, mi khou ta dan thanlou ta mak ta Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista guang ngam ni tuang mak khe. Kummei zaeng rui nang lung hei nthan thau, chingkauhmei ta zay kai nau tw bammei ka puangna bammei tuang lungning kaguayna ta niam kai thau. Nkuan kitmei mei na lungning, zaeng tingmei na bammei ka kuan kit bammei, lungning sinrauna bammei, ganv khat ta kualou thay makmei, ganv khat ta nzianlou thaymei lungning na bammei guay ta ganv kai thau, ramh kaguay ta ganv kai thau, nchu chuzaenghmei Ravguangc nang khou guang lungclou ni tei, niamh kuay kai lana lungning thanna nang bammei ganv khou Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista guang puni the twna sa e. Asei Christmas aniu hu kanei di the. Kumzaeng mi Christmas ta riulou nimei hei aniu daih riu ruina aniu Christmas ta riu ngam mak ge. Aniu tuang lungning puangmei khatni kumna ta lungning than makmei ruina aniu Khrista ta riu ngam mak ge. Kumzaeng Khrista ta riulou nimei hei kumna ram riulou nina cho pw ganv khou aniu lungning guay nthan kai lana, aniu guay rummei swn than lana, aniu tuang lung khou Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista ta riulou mak nai e. Kamei mi tuang mbaanv khou guangmei ganv khou kandihmei guay rui kakhang bam tiimei khat kalam nunc mei guloumei pu e twmei ni thay mak khe. Kum twna guay kai khou nganvna kakhang ta zilaeng mak khe, guay kuak khou ta kamei ta nzilou khang ti the twna sa e. Kumna kamei hei bamloumei bam mak khe, kaziammei nunc guay rui than tei Poubauhmei ai nang thei lay ni e. Nangniw athei lay ni bam sini, nangniw athei lay ngam ni twmei kalam thu sa si khang kai nai e, nruai guay khang kabau nai e, kummei sw kei, maansei nana pu kamei Jisu Khrista sa tuang e, khang thu piban ban khang sina kabam mak ge twna sa e. Kapilou kaimei bam sa mak ge, kakhang kabam mak ge mi tuang mbaanv khou, kamei guangmei ganv khou. Kummei sa ka sai hei kamei ringcthau Calvary Cross khou aniu guay rui theilouna ringcthau ta kamei tang, kamei ruina aniu lungning guangna the, ai nang khang, ai nang lung khou bam ni e, nang khou bam nai de cho twna kamei rui aniu lungning khou guangna than bam e. Kummei khang aniu lungning laalou pui khang kamei guay rui gut bamlou khatni thu, aniu second coming kamei rui aniu khou ni bam chamdaylou puni the. Kamei bam chamdalou nimei bam ta aniu lungc nimei hei, aniu kakhang bam chamdalou rey khang e. Kakhang aniu bam chamdalou kani the, kamei rui aniu khang chamdaloumei bam ta tii dat puni the. Kum zaeng rui nzianmei guay le, mi tuang first Sunday, December tuang first Sunday khou ai rui meic gayna kariaklou nimei thu, Poubauhmei khang Ravguangc khang bam chamdalou khou, kummei kan kamei kai datmei kan kha aniu khang bam chamdalou puni the. Poubauhmei le, akhang bam nai de cho twpui kan khou kamei rui na, o, nang khang bam nai e, nang rui akhang chamdaloumei kumna ai ni nang khang chamdalou the twna zaengna kha aniu khou sa puni the. Kum zaeng khou rui na mi tuang Christmas, Jisu Khrista ta riulou nimei hei, aniu guay rummei swn than lana Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista khang aniu tuang lungning tuang rum hei tii pat khou twmei ta meic gayna kariakmei tuang the. Lu rui swanna bammei, guay kai khou tei ngana khang zi bam mak ge. Kumna na kauh ganvsuang na guay rui phaeng kai the, ngana ta napgau pung kazip bam the. Bam mak khe kakhang, kumna napgau guay kuak khou tanziloumei na di the, kiruay kuak khou ta kamei tanzilou the. Kumna chika nang ai asei thu, Jisu Khrista tei hei kiruay kuak khou tanzilou dina na cho? Jisu Khrista khang bam mak e na thui pat nina cho? Nzianmei guay le, aniu guay lungning kabam chamdan khou, kumna lu katinna ai swalou nam taanv puni, mi tuang lu rui meic gayna khou, kumna Christmas tuang neihlamei tuang riu tei meic gayna kasauloumei sw kandiu, mi lu rui na nangniw khou ni rum chamdalou khang, bam chamdalou khang, kumna meic gayna tuang lungning katiuloumei sw kandiu, bumaengh kasuloumei sw kandiu. Kumna mi tuang lu hei luai kani ta kumna tuang message ni luai puni, kumna sa kamei kumna next Sunday, coming Sunday khou hei aniu pre-Christmas, online pre-Christmas program na puni, mi khang tei ni meic gayna agunna bam khou, meic gayna kalummei le kazauhna bam khou twmei meic gayna khou kariakloumei tuang the. Kingloumei guay khou Ravguangc tuang suaihiam buna tiiloumei sw kandi tho. Amen. Guay kai khou tei mak ge ngana zi bam khang, kiruay kuak khou zilou, Wipou Jisu ta, ganvsuang na guay rui zauc kai e kazi tha. Ngana Jisu tei napgau ru khou zip e.